Ассаламу Ӏалайкум, йижарий-вежарий, шу марша догӀийла канал тӀе. Вай газ дуккха хан яра. ХӀара видео дӀайолаелира суна вай братан, канал посоветовать йолур дара. Бакра Ван олуш канал ю шуна, цуьнан чӀогӀа хаза канал ю шуна, со подписан ву, сан гамагинехь подписаться дина, лайк хӀоттийна. Вежарий, йижарий, и советовать йолур дара суна и канал, вай братан канал ю шуна, Бакра Ван олуш ю шуна, оригинальный ник ю, бакъдерг дийцича, чӀогӀа хаза хета суна и ник. Са елара и хьалха, са дӀаволуш, я придумать йина елара ас. Но всё же и ник занят йина цо, цундела. Вежарий, йижарий, ссылка описании чохь хир ю шуна, обязательно чудогӀа подписаться де. Ас айса советовать еш ю шуна и канал, сайн дика хетара. Давайте, ассаламу Ӏалайкум, видео дӀайолайо. Ассаламу Ӏалайкум, йижарий-вежарий, шу марша догӀийла канал тӀе. Наконец-то вай посылка хьакхаьчна, точно хӀун чохь хӀун ю ца суна. Сайна интересно дора, хӀун ю яц яхьаш, хӀунда аьлча ас AliExpress чуьра, Wish чуьра цхьацца хӀума заказ йина. Цундела давайте хьайоста шу царна ас. Раз я контакт. Самый чёткий урс ду шуна со. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Если что, со левша ву шуна ро. Цундела ма бараш дуй, правша вац хьо, вац хьо, вац хьо. Ой, ай. Так. Суна ца хаьа шуна точно цигахь хӀун ю. Да, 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 хӀара ма яц шуна, просто рисовать ду шуна. Ну-ка. Дел да. Короче. Ну, я. В общем, неважно. Кечдуй шу, хьагуш часы штук. Ба-ба-ба-бам. ХӀокхеран шай истори ю. ХӀокхеран шай истори ю. Муха ду хаьий шуна, вежарий? ХӀорш ду уьш. Короче, хӀорш дӀайо вай. Со Wish чу ваьллера, точнее, Wish скачать йинера аса первое время. Сестрёнка цига чуьра хӀума заказ йо дера, цига чуьра дукха. Дукха хӀумаш заказывать йо со аш чулах, хӀунда аьлча цхьацца чехолаш, цхьацца юьхьара хӀумаш, хӀумаш яц, короче, уьш заказ йо. Да, чу ваьлла со, хӀокхахь цхьа видео хир ю шуна, чу ваьлча хенахь цигахь соьга: «Вы, ой, зарегистрировались и вошли в приложение в первый раз», боху соьга, ну, соцсеть, и вы можете выбрать в этом разделе что-то, короче, бесплатно, да, типа, только за доставку платить дира ас. Евро дели ас хӀокхунах. Ма дегиш, чӀогӀа хаза ду и, красного цвета ду. Иштта цигахь шорта выбор яра, шорта яра аьлча, маскойтар ю шуна, хӀокхахь хир ю шуна. Иштта вала йистина, йистина, короче, массо а хӀуманна юкъана хӀокхунах 27 евро доьху боху, на самом-то деле, ну, еврона иштта вахьа яьккхина ю хӀокхунна. Типа бесплатно ю, ну, доставка еврона ю. Да, дика ду, хьажа, хьажа, да, эцу юкъара хьахаьжна. Хьахаьжна ас. В общем, хӀара дора сахьт евро а делла, Wish чуьра яц, но хӀокхо. Хьагуш хенахь. БолгӀам ца бо. ХӀара просто модный часыш ду орш. И хӀун ю орш, со вообще тӀехь кхуьуш вац хӀара, болх ца бо, в общем. Шуна ма-гарра кховсийша. Ну, типа, болх беш яц хӀара, суна-м ца хаьа, хӀун дан дезий, ца дезий. Или чу батарейкаш яхка еза кхаьна, суна точно-м ца хаьа кхузахь. Суна хӀокхарна чу батарейкаш яхка ца хаьа, бакъдерг дийцича. Цхьа дешёвый часыш ду орш, ну, хазам хир ду уьш, бакъдерг дийцича, тӀехь хазам товш сабар дел. Ну, в общем, иштта часыш ду. Еврона хьаийцира ас уьш. Да. Ну, гой шуна кху, болх ца бо. Ас юха бохура, кнопкаш гой шуна. Уьш. ТӀе ца таӀало уьш, просто кнопкаш йоккха тӀелатина. Аса дел. Или хӀара хӀун хьаяккха еза, хӀинца хьовса вай хьаяккха. ХӀума хуьлий, ца хуьлий, суна вежарий, суна хӀун е ца хаьа шуна. Обзораш, посылок, хӀума е ца хаьа шуна, цундела бехк ма била хӀокхахь, хӀун е. Яла, хьаяла хӀокхара. Всё. ХӀун дина хӀинца, хӀун лора? Хьовзийра хӀинца кхидӀа. ХӀара-м болх ца бо, ца бой. Йо, братва, оказывается, хӀун дан дезаш хилла хаьий шуна хӀокхунна эца дуй? ХӀокхуьнга болх байта, ког сахьтиг болх байта, тӀе тохара хӀума лелаш яц вайн ма хаьара. ХӀун дан деза аьлча, хӀара-м гой шуна. Иштта чӀогӀа тӀе йодуш. Всё, лелаш гой шуна. Всё. Так что советую, да, если шайн хӀума еза лаьа Wish чуьра или AliExpress чуьра, доставка евро бен ца доьху шуна, бесплатный доставка шаьш кхин а хазнаш ду шуна кхузахь. Хьа а воьдий шайн леладо уьш. Модно а ду, нормально ду. Цундела советую, да, просто чисто доставка 70 рублей на аса хӀокхунна и всё. 70 рублей бен ца доьху шуна. Иштта, ХӀума хилира вай, вежарий, иза шун видео хазахетахь лайк дилла, подписаться де. ХӀокхахь еле-еле цхьа жимма фонне хьажийра со. Суна ца хаьара посылкаш хӀумаш муха ю. Но Ӏемар ву со со временем, хӀунда аьлча цхьацца хӀумаш заказ йина ю, цхьацца полезный хӀумаш ю заказ йина, цундела ближайшее время уьш хьа ма кхаьччахь сразу ас обзор йийр ю шуна. ТӀаккха ждать де цхьа жимма. А так новый видеош хир ю шуна. Бехк ма билла уьш ца хиларна, бакъдерг дийцича. Давайте, ассаламу алайкум, гур ду вай.